Асхыс аал ортызындағы парк харах кӧзіне чазанча. Тоғыстар 2020 чылда пасталғаннар. Пар мында фонтан, тӱрчедең анда суғ суулап ах сығар. Аалҷыларның хайиин хайди даа чир-иненең холаары тартча. Европаның пір хазназында мындағох арт-объект пар. Аның узуны 4 метр. Асхыстағы пӱдіріг тізең сала 6 метрге читпинче. Азых тигір алтындағы эстрада ачығы пос кӧңнінең ойын турғысчатхан артистерге пиріл парған. Мындох чииттерге дискотекалар иртірілче. Аркалар алтынҷа салылған аллея — парктың поғдархазы. Ізіг чайғы кӱнде анда кӧлекте одырып, тынанып аларға чарир. Асхыстағы тынағ паркы пӱдірілчеткені аймахтың устағ-пастаа бизнеснең хада пірге чӧптіг тоғын полчатханын чахсы киречілепче. Ол бюджеттең пір ахча даа хоратпин, спонсорлар полызиинаң тимге сых парир. Аның пастағы чардығы тузаланысха кирілчеткені пайрам чіли таныхталған. Улуғ ағас киме істінде олғаннарға ойнаҷаң орын пӱдірілген. Пу кирек 2021 чылда полған. Ол тустаң пеер мында чыл сай пӱдіріг тоғыстары апарылча. Полған на сай наа объекттер пӱдірілче. Ӱр ниместе теннис ойнаҷаң ачыхтаң пӱдірии пасталыбысхан. Аның тӧзегі бетоннаң урулған. Амды хайдағ материалнаң чабызар сурығны пӧгібізері халды. Ибіре сиден турғызыбысса, корт тимде полар. Теннис ойнирға чарир. Асхыс аймааның 100 чылына аалдағы чииттерге уғаа чахсы сыйых. Аның хости волейбол ойнаҷаң ачых полар. Минзер килгеннер, пастағы полиция пістің сурынчалар, теннисный корт кирек, анаң пасха даа чииттер, ну, сурынчалар. Чахсы поларҷых, пістің сеф мындағ ниме полғанда. Аның ӱчӱн вот мин, ну, сағыста тутхам пу чылда ит саларға. Вот ол тоғыс апарчабыс. Паркта паза пір спорт объекті, скейт-площадка пӱдірілче. Ол Москвадағы Горькийнің адынаң парктағы площадканаң пір тӧӧй полар. Аны Ставрополь городтағы пӱдірігҷілер турғысханнар. Проектті олар ох иткеннер. Асхыс аймааның устағ-пастаа чӧптезіг идіп, сертификаттығ проектті чуртасха кирерге чаратхан. Пістің республикада, я, пастағы ла скейт-площадка бетоннаң иділче Асхыста. Прайзының, мин же сурынғам, я, Абаканның, паза Саяногорск, оларның прай иділіг фанеранаң. Ну, анда 5 чыл максимально, анаң ол ӱрепче, а пістің мында полар постоянно. Спорт объекттері пӱдірілчеткен чирнің улии 300 гектар. Ол мының алнында аал чуртағҷызының холында полған. Аймахтың устағ-пастаа аны ээзінең садызып алған. Пӱдіріг тоғыстары от айының, июльның ортазынзар тоозыл парар. Аймахтың 100 чылы таныхталчатса, чон ырах-чағын чирлердең чыылызар. Асхыс чуртағҷылары аалҷыларны турыстығ удурлирға тимненчелер. Апарылчатхан улуғ тоғыстың чардығы — тынағ паркының пӱдірии. Пайрамға чарыдылған чыылығ тоғазығларнаң паза марығ ойыннарнаң хай пірсі пу паркта иртірілер. Алексей Боргояков, Леонид Карачаков, хабарларға.